Mom. Your name House Umi. Bye. Joke mo, ma'am? Ha? Joke mo, mami? Ha? Your mom house, Mom. Wala ka ng ma'am. Ay! Sapit sa nose. Your name house, Mom. The mommy house Umi. Sige, your mom. Saka, paano ka pupunta sa house ni Umi? Huh? Paano ka punta dun? Punta mo yung apron. Sinong drive sa'yo? Mama. Mama? Iwan mo, Mami. Punta ka na sa house ni Umi. Daddy drive. Sino pang kasama mo? Wala. Mia lang? Daddy, no. Mia and Daddy, uwi na kayo sa house ni Umi. Eh, si Abby. No. So, kasama ko si Abby. Huh? Kasama na lang Mami tsaka Abby. No. Sabi mo. No. Iwan Mommy the Abby. Sama daw yung Mia. Sige, bye. Inako. Ay. Hanggang disas. Disas. Bye. Bakit galit? Bakit galit, Mim? Bakit ka galit? Bakit galit, Mia? Yung baby house. House Umi. Sige. Bye. Hindi mo na love, Mom? No. Bakit? Sa baby house Umi. Kulit, Mom. Inaano ba kita? Hindi naman kita inaano, ah. Sige, listen lang, Mami, ah. Galit Mim sa Mami, eh. Listen lang, Mami, ah. Saan punta? Menlin Mall. Hey! Mia doon! Listen lang, Mami. No, Mia doon. Punta. Iwan, Mom. Sige. Bye. Punta, Mom. House Umi. Iwan, Mom. House, Mom. Lapit na. Mia, di kayo hindi lapit na. Ay, nako. Galit din. Take that. Oh! Wawa, baby. Ay! Anong gawa mo yesterday? Nari. Saan yung sugat mo? Saan ka nasugat? Daddy, Amsi. Ina ko. Bakit ka galit? Bakit galit, Mia? Galit ba, Mia? O smile, Mia, dyan? Tingin? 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 Tawa, Mia. Tingin, tingin. Tingin. Matingin. Hey. Bye-bye na. Bye-bye. Bye sa camera. Galit na bye-bye. Bye!
Bye! Ganun. Sige, galit na bye-bye. Bye.